ሰላም ሰላም ክቡራት ተኸታተልቲ ቻነል ሰላም ገዛና፣ እንቋዕ ደሓን መጻኹም። ናይ ሎማዓንቲ ከምቲ ልሙድ ትምህርቲ ኔደርላንድስን ትግርኛን እዩ ሒዘልኩም መጺአ ኣለኹ። ካብ መጀመርታ ክሳብ መወዳእታ ክትከታተሉ ክብሪ ዕድመኩም። ቅድሚ ምጅማርኩም ነዛ ቪድዮ ላይክን ሳብስክራይብን ንክትገብሩ ብትሕትና እሓተኩም። ኣብ ኮመንት ከዓ ምትብባዕኩም ኣይፈለየኒ። ንኸይድ ናብ ትምህርቲ ከብለኩም እየ። Hoeveel jaar heb je Nederlands geleerd? Hoeveel jaar heb je Nederlands geleerd? ቋንቋ ሆላንድ ክንደይ ዓመት ተማሂርካ? ቋንቋ ሆላንድ ክንደይ ዓመት ተማሂርካ? Hoeveel jaar heb je Nederlands geleerd? ቋንቋ ሆላንድ ክንደይ ዓመት ተማሂርካ? Ik heb 2 jaar Nederlands gestudeerd, maar ik kan het nog niet goed spreken. ን2 ዓመት ቋንቋ ሆላንድ ተማሂረ፣ ክሳብ ሕጂ ግን ጽቡቕ ገይረ ክዛረብ ኣይከኣልኩን። ጽቡቕ ገይረስ ኣይዛረብን እየ። ጽቡቕ ገይረ ኣይዛረብን እየ። Ik heb 2 jaar Nederlands gestudeerd, maar ik kan het nog niet goed spreken. ን2 ዓመት ቋንቋ ሆላንድ ተማሂረ፣ ክሳብ ሕጂ ግን ጽቡቕ ገይረ ክዛረብ ኣይከኣልኩን። ጽቡቕ ገይረስ ኣይዛረብን እየ ዘሎ። Ik heb 2 jaar Nederlands gestudeerd, maar ik kan het nog niet goed spreken. Ik heb 2 jaar Nederlands gestudeerd, maar ik kan het nog niet goed spreken. Ik heb 2 jaar Nederlands gestudeerd, maar ik kan het nog niet goed spreken. ን2 ዓመት ቋንቋ ሆላንድ ተማሂረ፣ ክሳብ ሕጂ ግን ጽቡቕ ገይረ ኣይዛረብን እየ። ከምኡ እዩ ዝብለና ዘሎ። ን2 ዓመት ቋንቋ ሆላንድ ተማሂረ፣ ክሳብ ሕጂ ግን ጽቡቕ ገይረስ ክዛረብ ኣይከኣልኩን። Ik heb 2 jaar Nederlands gestudeerd, maar ik kan het nog niet goed spreken. ንኸይድ ናብ ካልእ ክንቅጽል ኢና። Moeilijk betekent niet onmogelijk, dus je moet hard studeren. ከቢድ ማለት ዘይከኣል ማለት ኣይኮነን፣ ስለዚ ኣበርቲዕካ ክትመሃር ኣለካ። Moeilijk betekent niet onmogelijk, dus je moet hard studeren. Moeilijk betekent niet onmogelijk, dus je moet hard studeren. ከቢድ ማለት ዘይከኣል ማለት ኣይኮነን፣ ስለዚ ኣበርቲዕካ ክትመሃር ኣለካ። Moeilijk betekent niet onmogelijk, dus je moet hard studeren. ከቢድ ማለት ዘይከኣል ማለት ኣይኮነን፣ ስለዚ ኣበርቲዕካ ክትመሃር ኣለካ። ከምኡ ዝብሎ ዘሎ ንሱ ኸዓ፣ Ja, bedankt voor je advies. እወ፣ የቐንየለይ ስለቲ ምኽርኻ። Ja, bedankt voor je advies. Ja, bedankt voor je advies. እወ፣ የቐንየለይ ስለቲ ምኽርኻ። ስለ ዝመኸርካንስ የመስግነካ ይብሎ ኣሎ። Ja, bedankt voor je advies. እወ፣ የቐንየለይ ስለቲ ምኽርኻ። ኦኬ፣ ናብ ካልእ ሰጊርና ኣለና። Ik wil een bed kopen en ik heb nog geen geld, dus kun je me 50 euro lenen? እዚ ኸዓ እንታይ ዝብለና ዘሎ? ዓራት ክገዝእ ደልየ፣ ኣብዚ ሕጂ እዋን ገንዘብ የብለይን እሞ 50 ዩሮ ዶ ከተለቅሓኒ እዩ ዝብሎ ዘሎ። Ik wil een bed kopen en ik heb nog geen geld, dus kun je me 50 euro lenen? ዓራት ክገዝእ ደልየ፣ ኣብዚ ሕጂ እዋን ገንዘብ የብለይን እሞ 50 ዩሮ ከተለቅሓኒ ትኽእል ዲኻ? ዓራት ክገዝእ ደልየ፣ ኣብዚ ሕጂ እዋን ገንዘብ የብለይን እሞ 50 ዩሮ ከተለቅሓኒ ትኽእል ዲኻ? Ik wil een bed kopen en ik heb nog geen geld, dus kun je me 50 euro lenen? Ik wil een bed kopen en ik heb nog geen geld, dus kun je me 50 euro lenen? ዓራት ክገዝእ ደልየ፣ ኣብዚ ሕጂ እዋን ገንዘብ የብለይን እሞ 50 ዩሮ ከተለቅሓኒ ትኽእል ዲኻ እዩ ዝብሎ ዘሎ። ንሱ ኸዓ፣ Oké, ik leen je nu 50 euro, maar morgen betaal je het terug aan mij. ሕራይ፣ ሕጂ 50 ዩሮ ከለቅሓካ እየ፣ ግን ጽባሕ ትመልሰለይ እዩ ዝብሎ ዘሎ። Oké, ik leen je nu 50 euro, maar morgen betaal je het terug aan mij. ሕራይ፣ ሕጂ 50 ዩሮ ከለቅሓካ እየ፣ ግን ጽባሕ ትመልሰለይ። Oké, ik leen je nu 50 euro, maar morgen betaal je het terug aan mij. ሕራይ፣ ሕጂ 50 ዩሮ ከለቅሓካ እየ፣ ግን ጽባሕ ትመልሰለይ ይብሎ ኣሎ። ንኺድ ናብ ካልእ ንኽንሰግር ኢና። Ik wil de televisie naar boven brengen, kun je me helpen? እታ ቴሌቪዥን ናብ ላዕሊ ከግዕዞ ደልየ ኣለኹ፣ ክትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? ናብ ላዕሊ ከውፅኣ ደይባ ማለት እዩ። Ik wil de televisie naar boven brengen, kun je me helpen? Ik wil de televisie naar boven brengen. Kun je me helpen? እታ ቴሌቪዥን ናብ ላዕሊ ከጉዕዛ ደልየ ኣለኹ፣ ክትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? Ik wil de televisie naar boven brengen. Kun je me helpen? እታ ቴሌቪዥን ናብ ላዕሊ ከጉዕዛ ደልየ ኣለኹ፣ ክትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? Ik wil de televisie naar boven brengen. Kun je me helpen? Ja, ik kan je helpen. እወ፣ ክሕግዘካ ይኽእል እየ። Ja, ik kan je helpen. እወ፣ ክሕግዘካ ይኽእል እየ። Ja, ik kan je helpen. እወ፣ ክሕግዘካ ይኽእል እየ። Ik wil de televisie naar boven brengen. Kun je me helpen? ኢልና ዝሓገዝናዮ፣ ምስ ሓተትናዮ፣ እታ ቴሌቪዥን ናብ ላዕሊ ከጉዕዞ ደልየ ኣለኹ፣ ክትሕግዘኒ ትኽእል ዶ ኢና ንብሎ ዘለና። ንሱ ኸዓ ja, ik kan je helpen እንተኢልኩም፣ እወ፣ ክሕግዘካ ይኽእል እየ ማለት እዩ። Ja, ik kan je helpen. Ik wil de televisie naar boven brengen. Kun je me helpen? እታ ቴሌቪዥን ናብ ላዕሊ ከጉዕዞ ደልየ ኣለኹ፣ ክትሕግዘኒ ትኽእል ዶ? ናብ ላዕሊ ከውፅኣ ደልየ ኣለኹ። Ja, ik kan je helpen. እወ፣ ክሕግዘኩም ይኽእል እየ ኢልኩም ኣሎ ማለት እዩ። Hoe laat ga je slapen? Hoe laat ga je slapen? ሰዓት ክንደይ ኢኻ ትድቅስ? Hoe laat ga je slapen? Hoe laat ga je slapen? ሰዓት ክንደይ ኢኻ ትድቅስ? ሰዓት ክንደይ ኢኻ ትድቅስ? Hoe laat ga je slapen? Ik ga om 12 uur naar bed. ሰዓት ፋዱስ፣ ሰዓት 12 ማለት እዩ። ፋዱስ እየ ዝድቅስ። Ik ga om 12 uur naar bed. ሰዓት ፋዱስ እየ ዝድቅስ። Hoe laat ga je slapen? Ik ga om 12 uur naar bed. ሰዓት ፋዱስ እየ ዝድቅስ ኢልና ኣሎ ማለት እዩ። እምበኣር ክቡራት ተኸታተልቲ ቻነል ሰላም ገዛና፣ ናይ ሎማዓንቲ ትሕዝቶና ኣብዚ ወዲእና ኣለና። ናብ ቀጻሊ መደብ ክሳብ ንራኸብ ላይክን ሰብስክራይብን ንክትገብሩ፣ ምትብባዕኩም ኣብ ኮመንት ንክትጽሕፉ ብትሕትና ንሓተኩም። ክሳብ ኣብ ቀጻሊ መደብ ንራኸብ፣ ሰሰናዩ ንዓኹም ኣይሰኣነና።